toi whaatalo whātu I lau whaafunga angale nei tū lao le aso, alumaya, o nisi ne o tātou reporti o mwhaina tū whāta CLO Radio Samoa, mo lau whaafunga anga. Walatai le iwa masina talona tū lai mai le whaalavilavi mō tueka, leana mali waise tala vau luasfu fitu tausanga mai Samoa, o talavini saunoa Latina, a o lea whātu atu ina mai ilo ilonga msa ili linga, ale puli o maliu, pule coroner, ile maliu wai o lea tala vau. Mai tu sai ma reporti na maliu talavini ilo na mana vai no le asu mai le afi, na afia ile fale a o yai le ali, mafua mai ina ua muse ulo fai mea ai na ngalo o na ave ese mai lungo le o ngā umu. Na tūlai mai le mu ile tausanga na mawai atu nei, luo o lua lima, ile asu sumale iwo o kitopa, I se fale eno nofo mau mawai ila ato tangatanga lulue whawai taimi. Isa ililinga le pule o maliu na whailo ai ele iaini wha maumonga. Mani vae ngai whailo ai sa iaini ngai o inga whaile so tu la fono na mafua ai lea whalavlave. Ana whailo fo i le pule ngore tine mum whalavlave tupu whafua sei po le Fire and Emergency Services o se mu na tupu whafua sei ele whapea na mafauwhawina. O le tasio vae ngai peo na lipo tia mai le teo whavau malo New Zealand na maua isu suenga ele iola pe le lei foi. Ia whailo aso po smoke alarm o le fale lea na afia. Ele o mauti noa fo I pe na ave ese. Ia whailo aso aile I tupu le whalavelave. Whamawina fo I lona taumawhai no ni ava malosi. A o le itula I mai le whalavelave. An maua I reporti ini na itula a o le itupu le whalavelave. Na ia tala noa atu I siona ainga I lona to o lua I Samoa. Ma whamatala ile ta avale na mawhai o na ia whaatawina. Tu langa o lona fia tele I lea fo I whaamanuianga, e tu sai mana tau mawhainga I le nei atu nuu. Whaamauina le mana tua ai e a inga mawo, whaapea tangata na ngā lulue whaatasi ma talavini, o se a li I whinau ma ngā lue malosi, o se tamā e alofa I lana whanau, whaapea fo I siona to olua ma ona a inga. Ua whaalia fo e le kampani o whaatoanga o lo ngā lulue ai tangata o ngā luenga whaavai taimi, o lo o sila totoa I whale, ia lelei ma malu puipuia mo I lato uma. Awa tu inatu fo I whamaisenga le pule o maliu po le coroner I le ainga whaavau, a ua ia whautuaina ainga uma I New Zealand, ia awa lava nei tu ua le o ngā umu e o la pea I taimi o ngā sesenga, a ia mautino foi le ola o whailo asu. Inisio tala ua tu ina mai nei se whaamauninga ma le mtanga luenga le soifua maloloina New Zealand, a matatu le so a fai e a ngai atu se tangata le fale mai. Ono se fautuanga lana fo mai po le GP mo sia ke le kane so le tau fale po le bowel cancer. E ona tu ina atu I lea tangata se itu ai ngai loilonga po le fit test. E mawhai ai ona siaki o ia, mai loa ai fo ele fo mai tangata e mo mia ona vave fai ai loa ni tonga fitinga. Whamanino le Health New Zealand I lea whainga fau o le atu I titi ai le paseno tangata o lo whaatalitali mo sa ililinga o le whaato to tonu o le manava po le vaenga uta o le colonoscopy I le 30% ma vave I loa ai tangata e ono mawalunga tūlanga o afianga ma whaatino ai tonga fitinga. Ta ua o e ua mautino le afia po le positive test o le avave ona whaasolo I ai tonga fitinga uma. Ai moe e leo I se tūlanga o ngaonga po lower risks, e mawhai ona whaawau pēr tong fitinga e o lātou lava ia fō mai po GP. Mō le sila fia le kānesa le tau whale ua whaamawino le kānesa leo o lo na lua I kānesa ua whaalia le matautia ma o ngaonga tele, ma ua toa tele ai tangata ua mali liu mai to tonu New Zealand. Le silia ma le afe lua se lau tangata e mali liu mai I tau sangata I tasi. Mai tala mulmuli wa vea nei le fale ainga o le Tala Fine Dining Restaurant, mai aukilani nei, maulua I fale ainga I le Tala Whaasolopito New Zealand, ua mawaina le whailonga tāua loa wa tāua o le Michelin Star. Ile ngata I lea matatia wa vea nei le fale ainga, maulua I fale ainga Samoa I totono New Zealand, ua mawaina lea whailonga tāua. Wa awai atu ai nei Tala Fine Dining Restaurant, ma se tasio sui wa alo ia I lalo le Michelin Guide o New Zealand, le tau sangale nei lua o lua ono. O le nei fale ainga o lo o whaotinoina le li kuka Samoa ia Henry Onesemo, ma siona to o lua ia Debbie Onesemo, ma o se fale ainga o mawhai ai o na whaasoa atu e lea alo Samoa. I tu ainga mea ai tau mawha Samoa ese, whaonga ai me to tia ma awala wha aneo na po,
e whaali atu ai I tangata lau tele. E pei fo o nei e wha manino o le ingoa o le tala, o le whaamtala ino o tala I mea ai tau mawha Samoa, ma le wha atinonga I tūlanga ese, I tūlanga maolunga, wha pia foi le lalo langi. Na moli mawina le tutulu o Henry Onesemo ina watau au ina atu le whailonga, ma whailoa atu ai le fofonga o le pokalame, le ave ai o ia, ma lana whale ainga, ma ulua I Samoa wa mawaina le Michelin Star, ma o se matati au pito I maolunga le I tūlanga o ngā sesenga o mea ai tau mawha. O tātou telefon nau, mwhaina tu whātasia Radio Samoa mo lau whaafonga angale ni tu lau leaso, whaafetai whaafonga mai, to e Moses whaapoponga leaso a tai au, a mora temine, tau whaasau fua. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Tutuila ai se ifa afia tumooi le lupe uluiva o te mana tua e fia I loa funa la uaina o I tamai po tasi o te tiuai I le lalolangi si o unu si le tangai uai le fale mai ma fale o na papalani o matai e ia le vai o fiso tafe atu I le sami e ia I male ala la o papa ua fai le ama e vai si ua si le matolasi manu usafe si o umatotu mai I le sami sau ia la ia e te tali tonu ai awa o si o unu e se male fai me amafai solo le mai moana I totonua lo unu o po tasina whanga malama e susu ai tua tanga loa fio mele I sea o ali isa ona o si o unu mai anamua o te levi I valepe o te whai fua o se tala o nai a upu lenga le whaale tonua I lawa se tangata a whai e te le usita I te uoi I le pama a whai ua fiu o le nuu o le asavali loa I le tasi ua si le matolasi manu usafe si o umatotu mai I le sami sau ia la ia e te tali tonu ai awa o si o unu e se male fai me amafai tu isi o unu
wali ilu filu matau lang yu atoa Letele o malu e maua o tau whaia Ma one lea muli muli Samoa e masau lo uwai pai pa E pouta si ua sili le matalasi Manu sa fesio umoto tu mai ile sami Saulia ia Ese salito duai Awa osia unu Ese male vai me makai E pouta si ua sili le matalasi Manu sa fesio umoto
Radio Samoa, kasilima ivokuru amo. Le temi le wanti le wa se fulu malaiva minuto tene le tula e lua il rifo I vaingo la holiday o le se lulu la so le tupula so mo moni al basino July lua fe lo se fulu malai ono ba lo le fe yo faiva ma lo fe le on sai chiche manga wenga pe yo fe ngai malo tupa ia ma lo o to ma malu le ngante tono ni sila au ki la di dei e lau whaanga I lunga le tasi lima I watonu a mo ia pe fo I lo tātou tino ia ma lo tātou whaasinamanga I Samoa ala lea I le tātou ala leo le tasi ono tesi ma le tasi whamo e pe ona mafuta mai eil pa ia ma le malu le tātou tino ia e la nganta fo I leo lunga le tātou YouTube ma le Facebook le Radio Samoa ai fa pe fo I le tātou penga te wha I langi o le radiosamoa.co.nz ia po le TuneIn app nai ma whai ona wha o la I leo telefoni ia ona wha o la I leo lau Bluetooth speaker e to tonu o lo maota po o lo lawa ia via leo fo le tua o tātou toi whisila wha I fo I le ring vahenga o le awoli I le polo kalame o le awoli ma funga mua se o le fo I le tulai wha I le fiafiana ne ia o ma vai atu le masino yuni la atu le masino lo nono o le nei tausanga le masina lo na fitu ia po le afa muli le tausanga le la tātou wanga ia tu iai ia o a maila o ile rivaingo le awoli ia na I usu te whainga wenga ia po le na fo ina matua whalolo pito ia ia ma e toi wha no ia tu lava le vavea wana leila po le taia wana leila I le tau whale whainga wenga ina ua e langona ia ua e le mawhaia lava le manu lua le taia ia e le sa faina pa fa peo dai tele wa so mai tele wa so livi ai a fa e toe o wa so maliu nai to toe ia o makwane ko ya nga mer ngi vai ka ioi ia e fa malo atu le tlinga ya te peo de yellow to ba tanga mai le town na lila so you live for stimulate ma want to learn what to ma tai le divine ola woli ia so you live for le to lunga I le to life file le fiana nei ia ole o ngā tutonu ngā le mua le veiaso le aso fo I maua I le tutongi le aso fo I te tau ona tutongi ea tātou IOU te tau ona tutongi ea tātou pili ai te le I whaia lava se isi ngai oinga I lau tutongi wa o mena e kelinga kā kopi hainda I o le wha mua o nisi o mea tātou te nau nau e whai ai tu uele mea e ala ngā te tau ona whai o le ale mea te tau ona whai mua ia a fai o nai tutongi le fai ia o le menga ka ke ngofo ele me fai o na e nofo tono se tavan ia pe te moe fo ile malu rule wa ye eui o lai ai tangata o lo la tu fai le dame ona ua le nga fatia lava ia se no fuanga e me fai o na fa mautu wai ia
E ke kangolo fa misi se pe mingi o le fale se vea so se tasi. O lono winga. Ua te tau ona e sacrificing mea e te mana o e whaile isi vea so. Ona e te tau ona wha tumu le pūle. O le mea na e vawe i te leo na alu i lunga le tātou tupe ai tā lafu i mea nao whale. Ona o le tātou a apātu iai. Au mai whai e le isi mea lea. Ma whai a koe ma le isi mea. Ia ma wha pia mai lo ma le tātou to maina iai. Ia le haite yo o le vai aso le pese yo o ilisi vai asko kong. Ia e maratua la oi. O tele oi lopo wa e whai tau le tau marienga. Fo i lele maraka anga le whak. Ia wa te whantu lau tala. O le tele au le taingi. Na o na misi antu au lau peimen. O le aso so ai ai saulo marakusi. O lea ua amantatu nei o na whai tau e aso e lua sifulu malatasi. E uma antuloa na aso o na tau e se lo le marifali. Ioi. Ai, na mafua mai. Ona o lo tango fua i le tupe o le fali. Ai, kangoa e whaakia e se le vaenga ranga. Ia, o isi vaenga i au tātou pili. Ia, misaya le ringwai tau ua sau le malulu. E te tau fua na ki eile me ka o le hita. Ki eile e fua i le lolo fali. E tau wha mawhanawhana, e le wha pela o le amakoa ki ai le po ako, e le, e ki mo sina teng, ma da tua le fiafi le sawa i are manu, ke mi kongua ngawa kaunga wha mawhanawhana le potu manu lo, ia o na ole o le tau ai ngai whaile me tau sami, umalola ia mapula i kikia kuruma i ngā, ia o na kape e lo leo le ea, a whaile ea wakule e kongolo poku moi, ia longa winga kaunga wha asau kua lua, uparang kike asau kua kot, ia o le mea ngai ka koe whai. Ai ne wha pewhuri ke wha longa kuala e o kiro mari. Ala ke wha mai, e sia ia koe ngā whale e sere maru. Ia oi. E wha alu se ringi e wha kaura parang kiki. Ua e wha longa o tu fo. Ua e mangeso i le po anto ala ua umana e wha malu. Ia pea no wha antu lisi lua vea sukaru. Ai le isau ke le malu ulu. Ia oi. O ngai makua mafia fia. Ia le meka o le ko ngāwhiri i to tonu o uparankeki. O le mea ngā ngai arenga e mangiso i le po. Ia ona o le whiri. E le mawhaila ngā pē le whiri. I lo laku kau le mole mele parankeki i whaf. E tatauna ave tā le parankeki le vai vela. Ia ona vifole ave makua wha mango le rei. Ia a tonu e pē ia nai whiri. Ia ona toi a mai whaile toi wha aunga. Te o lega ki lo haka ko le me kaunga whan. Au sionga ponga o kako. Sone, e wha a pasi le me kaunga whan. Ia ai whailoka ko mai fuile. E whailoka ko mai whailoka anga wa. Ia na muli ane loa leo wapea. Se anga ui loa au ki le whaia le mea leo. Ia nke ia leo wa vevesi e fua ma le landlord. A o le landlord, ia po le agent, ia po le alawa le tangata nei wa ia le whale. O 9212 no. E te nofo i nā le whai. O le mea la tātou e whai. O le wai whai leo le whai. Ia, maka koko anga e kokongi le kau o le whai. Ioi. Ai le whai pe fwoi lelo le whai misi o le peimengi o le whai. Ai koe oso koe lu i male. Male landlord. Soni. Ia o ngā koe ngā mea whai pe ngā. Ioi. Ia o le au ngana o le aso lulu whai pe nei. Wha mua upili. Wha mua le whali. Wha mua le mea ai e tamaiti. Ia maratunga o le na tu ua le aonga. Umaloa nei, to e lua aso le aonga. O le asau fuafuanga na e la awhai. Ia mole na nofo e o tamaiti leisi lua vai aso le lumana i nei. E a velo vai aso mua te nofo e le whale va aina i tamaiti. Ia e nofo le toi ina lisi vai aso e va ai tamaiti. Ia o me whapena. Ua kako. E le o whapea o tātou mafutai. Ia marai o tātou mātua umai nei New Zealand. E le ai. E i fwoi nisi. Ia e le ini mātua i nei New Zealand. O laisa mo. O nisi fo mātua o wha i langi le wholong. Ia o le mea lare. E kausi ale whanga warka kala koui. Se i whanga ngā o ngai keling iau kupi. Ia e ave ina i tātou whana. I mea nao te ke ama mo meo holiday program sa o. Ia ai alu o ia alu e whainga adwe. Da mai leo le tupi. Ia ave kongi e ngai meanga. Whainga koe i fo. Ia wale mea lea le na tātou vivisi ni sio asu. Ona, ua le lava le whaaso. Awa lava le whaaso. E le aia se meo le akako vivisi e fua. E le se meo le akako. Ia ai karo whai. Ioi. Ia ua le leit. Ia
ai amu ia ila to lo fa pe ona mafuta mai Samoa ia wa ola wakala la koa fo ola wakala le la koa le la ko nu pifa ia le na ola fa mai wa fo me nu pifa pa se pe mai un pasingi ia ia utili mai lona I po wa mo wa temine wa na fa mai ia o ngai o mia ia ngai fa kat ia ele ngantala ia ole tu malo sa fa te pe sa no ia le lan tu sui fa o lioli o le whainga pālo to le titile vai so a sau le whionga ia tu ia pai le tō. Ia o lena whamaina in tu tonu o la tu accounts. Ia le la tu tino tu pena e awhi se laua tāla le tangata. Mai le aso na nafi. O lona winga. Ia o kangaka milion. Ia la ngai le vai aso le ni. Ia wanga le alua kwa le ATM. Ia mai whafola ntupe. Alu ngei, alu ngā ngei, alu kai au. Aru kana kai au ioi ole mena ta ole family yanga voile ia ona ole bangoto i ole va a New Zealand ole manwanu e pe ole yai e le datu sanga wa tona ia tua ia ka ko ngi New Zealand ma uskari ioi ele se me ola ka ko nga ma ele vu se me ola vile vu jamo je ila fo me aska ko pe soli ia nga me ola wa le vang fa ka rile ko pe le si va nga e ko e se ko foi e ko le ko pe se fa ia la ko fo fuanga ngi aso eu sou mua mua le lai le faleula le tai sama sama ale tu I manua le la au na motasi fa atu I ole motu tu lo na ofu olo sena mataru matafau maalama o maunga peleina he matalo fia ile motu tutuila fofo mai tulangi sua maleva I fanua itu au malataua sa ole launi usaelua Aloha
ia whaamuamua Si au ele ele Foaina ele atua Samoa mua ia mua oa iaina mua Samoa mua ia mua o Avia maua sosa Omega ka Iana lowi moa Omega ka Savale tau mofie Omega ka Fili mai loile Omega ka O Meka Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua vitu lima valu tasi lua. Susu mai manu kaune Omega ka Umalole keisile Omega ka Sunga o whenga whakao elo ka wale fo maunga Max Ila. Senga o ka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma wai so skoi ngā meg ma pau ka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka lalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta wale ma pau tau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lola Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pau ta wale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. E whaingo whielo o-langa, pe a le leilau wha aperitania. O te talaina nei awanoa e te lesi talai i le Dynaspeak, mo a onga wha aperitania. A onga fua e ono fumau i New Zealand, pesi te seni New Zealand foi. O le a amata liawa se ngai le aso lua fitu o Iulai. A whai e te au Maui Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha apea Wellington. E tala whia ngai le Dynaspeak, e wsosoani mo oi. Wili mai loa le oiwa, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi, betana i ane i le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. Eva mai pea i the radio kasi lima i wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo Laua tue lose fulu male whamara whimiru tōna tāle o leng tūlai tolu tāle tolu. Ia ona ura tūleo se whawapunga o tātou tala mai le Pasifika male lalolangi pe o tāpira mai elwhale tua i a Miriama ala la toa pomare. Ia tālo si o le raua mai ona siaki fo i lo sā o le raua e sauni e tanga i atu e piki le whana wa onga he leo tō i mi fo ste mi o le tū o leo a onga o le reia so lulu la tō ina i aso e fia tō e lua le tō bea mai ale so ia ona tū ua fui leo a onga le whana u le kuata lona lua lea o le a maia. Ai talavatu ia whawhawina tāni elu mala ainga lai whale awa bes java lea i nai le au wa ia mai nai sale lolo. Rachel sifa mala ainga nai Point England tina ia sina leo. Ia mau tōku mala wale mafuto mi le rivaengo lea wuli malo le ngā lue malo le whai o le whaiva e le whenga iefo i mga luenga tūte ma whaiva lo Filima. E whaisi te leo so whainga leo sa whaanga solo le tutonu o au kilani nei. I nai vai aso ua tuanai. Ia mai sa whape leo na whaatinoino. I au whainga nei i nino whanga se lua se fulu maletasi. E au fiai ia mo mea ta o retail outlets. E vanu. 6 residential addresses i Rotorua. Waikato au kilani. Ia mai ono masina sa whapele ona whaatino ai ia le nei ia ngai oinga e le matanga ruenga o leo le matai tuina. O ila toule au mai tono New Zealand whanana o mea nei o sikareti. Whamai o ila tauina lokaina e to a lima. Ai o le au whai o sikareki anga loka mai ei male awari ia ma au mai e leo. Tasi male tolu vandu miliona tala. Ia mai sa whaia ia tātou os whainga ia inisi o Derrys. Ia me se fo inisi o Fale. I to tonu lava ia o au kilani. O leo whainga leo wa whainga o le Operation Clarify. Sa whapea leo na taita ia le Customs New Zealand. Ia ma le langolong sua lea le mutanga luenga o leo ma le soifua maloloina.
Ia ma ua maua I nei ia leo whai nao sigaleti. Ia o te iloa le iei fo inisi o tātou. Ia le whaakawa ia kako sikaleki kaungo fiena. I sikaleki ele awali ia au mai whaana nā. Mai le atu a Asia. I te tonu o ni usila nei. Ia ma o le tele lewa o nei a sikaleti. O lo o whaapea o na whaatawina under the table. Ia pele o whaatawina fuilele le mele ko ai sikaleki kongo dairies ma pumping sing. Ia ai o lo ngā fuilele I laru. Ia a o sio na pona lana ele ai masela fonga. O te tongi ina I nei tangata. Ia mai nei sikaleti. O le vesili la, o whiele me o alu ie le nātupe. Ia o lai alu ma le tupe na I le tanga le tangata le na te whaatau nātu. Ia o na tanga voi lea te tongi ele tangata le na mau mai ele na olo. Ia sika ko whaukala ia tasi ma le tolu vanu miliona sikariki kai kasi. Ia nga kango le vai ka I luas fulu voi lele I le pepa. Ia lono winga. La se kupenga ngā winga. Ia mai ele o mawaise la fonga. E fe so sonia ia I tantou te tonu la ria tonu o Niusila whawhaka I le wa mawari si vai ai o te whai atu lautana e lea se senga o le mele ia male au mai whaana nā fwoi le leo meni o whala au whaasaina I tonu o Niusila e mauangi si vaenga ai le mauani si vaenga ia e maua fo I la tau o lo o whatawinatu ia ai o lo o la lafi pe le toteli o lo o whaia le ito ai ngā soli ngā tu lafon wha maloa tuai le matanga aluenga o leo ia o le sui fu malolo ina ma le customs ia le ua maua mai le si vaenga whaila o ngai masanga e lau ka mamasangi wele ia vai ia ki ua maua kulau ka manga maua kuai maui ia e le lei ia le whai maali ia ulu songa whaia ia le makua kile o ngā kupe so le e nofo mwhai tang ma whaate lo la se kupe maua ai si a vifo voi se kāna e kokongi e le lafo Misi a cosa. Faith
la a o ita wale mawa o manga fai ngofi fai ngata lo fai le para atua sele motu mafuta solo maya olanga aya lo la lele tele tama dia avea boy find the sea eta wai alva ai tau na faisa o mai yang o aso te tiane fui tu mai chele mana ate na popolona oye se tasi bueno fai ai awale fefe fai mai sorbanatu ua e fui tu mai tu inatu ai e alu te tamu tunga o mana ona ule pea oi lo sauna tonga wa e lo alu nei mafatia ise ua fai o e matia o la lato fa Italia Vermeno atamai e foi la mai a ole aso embo watu toyo mai e kuna mai pe mai mani e lo fa na fai pa asin oli atu o fofoga na ya biti ayuri le o no sa mai na tan bilang alo yung fiber Ponte novo matapuai Lalan matalan Suwiayo umatan Aole fiber Topi lalo Asi-asi Kere mana ate na populongan Oye se tasi wai la fai ai Awane fefe fai mai son manatu Ua e fuli tua mai a Tatu uinatu ai e alu Te taunu ungai o mana o Ule pea oi lau sauna tonga Pai yoano nei mafatia Ise ua fai o e madia Ola lato fa Italia Supermali now Jamole Wame Asal Sugaya di Sector Falamoy le Rivango le Woli Malapese Yoe le Lavano fu Polo Fiololo al Polonga le Tino Nailo Polonga i Mafo Funga E wa fu Mafo Funga le lo antu si po a mena ite e fa tu ulu lo Mafo fa Ya e po a fu ngama me e vesi sono ai lo Mafo fa Ja, ona i te leo whaasoa mai. Whaasoa e wawei ona te ale polonga o le mawhauwhan. Ai whaasoa fo i le tangata.
e te iloa e maula na u foi lele le afa. Ai le ngar kua sa lo i lungo Facebook. Ia, ole menga le kupuia kako. E fa so atu tangata foi lele kau fio fi mai ai makau mawai sina fa ma avenga. Ia. E nga umanga e fa so kanga ilis kanga e le a kors formingu ke ana wa sau lungo Facebook. Ja, maar zelf aan het willen zo ja zo Martini. Ja, les si foi le si fio polonga. Il ma fo fan. Ja, wa masanialo na yitino yele tautua. Ja, maar le sa le toi tapa tautali foi le ja ile. Il pursi. Ja, passa. Io, awani e polonga ina meo fuala au. E le se mele leile na meo polonga i fuala. E hala na e polonga i fuala au. Ona o lo nau tele ia ile mena o le urupua. O lo nau tele i mea lolo. O lo nau ia ile mena i ta o le fasi povi masino. Ja, maar talo van toi foi. Ele sunga ile li pulele o ngal wenga fa vai chain. Nai Hawk Space. Le uso ya taiso. Ja, pole fionga ya tol panyali. Le mafuto mai foi le ni vai ngoleo. Ja. Wat so ona polonga mai o tope ale mo se talo ina. Ale mo le fa ina. Ia mo kwa fa mo porkanga le samrkanga pakik. Ia, awa ko ki polonga ko fi ka sami voi. Me ia lo mo ngi au kilang. E fa pena wila o to ye na ile la mo. I Wellington e manta to ina ile soni va solo ko i kala estete ina Dunedin va solo ko in Macau. Awa ko ki polonga fu o ko ia pe ale o mawangi io ngi me ango ya o ko. Pa wale mea mawale ata te mai mo mai ai lungo al Facebook. Ya lela matu tatalo atu mo. Yeah. How much is your polonga today? Feel
siva maya o le tau sala ai o le o ni tama e o le teine a tapa tapa e ma se sei folo la nula aha siva maya o le tau sala ai o le o ni tama e o le teine a tapa tapa e ma se sei folo la nula aha e mana ia telefo i le vai i se tama i taia siva ai vai ai atu fa amalo wa fa ale fo mo ai o le fo e mana ia telefo i le vai i se tama i taia siva ai vai ai atu fa amalo ale fo mo ai o le fo se tau salala matata ata ai o le uma o tangata ai amata fa a unu wa pa unu ai fo i le manu se tau salala matata ata ai o le uma o tangata ai amata fa a unu wa pa unu ai fo i le manu Toi whaatalo whātui lau whaafunga angale nei tū lau le aso, alumaya, o nisi ne o tātou reporti o mwhaina tū whāta CLO Radio Samoa, mo lau whaafunga anga. Walatai le iwa maasina talona tū lai mai le whaalavilavi mō tueka, le ana mali wai se talavou luasfu fitu tausanga mai Samoa, o talavini saunoa latina, a o lea whātua atu ina mai ilo ilonga msa ili linga, a le pule o maliu, pule coroner, ile maliu wai o lea talavou. Mai tu sai ma reporti na maliu talavini ilo na mana vai no le asu mai le afi, na afi ai le fale a o iai le ali, ma fua mai ina ua mu se ulo fai mea ai na ngalo na ave ese mai lungo le o ngā umu. Na tūlai mai le mu i le tausanga na mawai atu nei, lua o lua lima, i le asu sumale iwo o ki topa, i se fale e no nofo ma au mawai i la tō tangatanga lulu e whawai taimi. Isa ili ilinga le pule o maliu na whailo ai e le iaini whaamaumaunga. Mani vae ngai whailo ai sa iaini ngai oinga whaaliso tū la fono na mafua ai lea whaalavlave. Ana whailo fo i le pule ngore tine i mum whaalavlave tupu whafua sei po le Fire and Emergency Services o se mu na tupu whafua sei e le whaapea na mawhauwhawina. O le tasio vae ngai peo na lipo tia mai le le teo whawau maloa New Zealand na maua iso suenga e le iola pe le lei foi. Ia whailo aso po smoke alarm o le fale lea na hafia. Ele o mauti noa foi pe na ave ese. Ia whailo aso ai le itupu le whaalavelave. Whamawina foi lo na taumawhai no ni awa malosi a o le itu lai mai le whaalavelave. An maua i reporti ini na itu la a o le itupu le whaalavelave na ia tala noa atu isi o na ainga i lo na to o lua i Samoa ma whamatala i le taavale na mawhai o na ia whaatawina tu langa o lona fia tele i lea fo i whaamanuianga, e tu sai mana tau mawhainga i le nei atu nuu. Whaamauina le mana tua ai e a inga mawo, whaapea tangata na ngā lulue whaatasi ma talavini, o se ali i whinau ma ngā lue malosi, o se tamā e alofa i lana whanau, whaapea fo i siona tōlua ma ona a inga. Ua whaalia fo i le kampani o whaatoanga o lo ngā lulue ai tangata o ngā luenga whaavaitaimi, o lo o sila totoa i whale, ia lelei ma malu puipuia mo i lato uma. A watu inatu fo i whamaisenga le pule o maliu po le coroner i le ainga whaavauvau, a ua ia whautuaina a inga uma i New Zealand, ia awa lava nei tu ua le o ngā umu e o la pea i taimi o ngā sesenga, a ia mautino foi
le ola o whailo asu. Inisi o tala utu ina mai nei se whaamauninga ma le mtanga luenga le soifua maloloina New Zealand. A matatu i le so a whai e a ngai atu se tangata le whale mai. Ono se whautuanga lana fō mai po le GP mo siake le kane so le tau whale po le bowel cancer. E ona tu ina atu i lea tangata se itu ai ngai loilonga po le fit test. E mawhai ai ona siaki o ia, mai loa ai fo e le fō mai tangata e mo mia ona vave whai ai loa ni tonga fitinga. Whamanino le Health New Zealand i lea whainga fau o le atu i titi ai le paseno tangata o lo wha atalitali mo sa ililinga o le wha ato to tonu o le manava po le vaenga uta o le colonoscopy i le 30%, ma vave i loa ai tangata e ono mawalunga tūlanga o afianga ma wha atino ai tonga fitinga. Tā ua o e ua mautino le afia po le positive test o le a vave ona wha asolo i ai tonga fitinga uma. Ai mo e leo i se tūlanga onga po lower risks, e mawhai ona wha au pēr tong fitinga e o lātou lava ia fō mai po GP. Mo le sila fia le kānesa le tau whale ua wha mawino le kānesa leo o lo na lua i kānesa ua wha alia le matau tia ma onga tele, ma ua toa tele ai tangata ua mali liu mai to tonu New Zealand. Le silia ma le afe lua se lau tangata e mali liu mai i tau sangata i tasi. Mai tala mulmuli wa vea nei le fale ainga o le Tala Fine Dining Restaurant, mai aukilani nei, maulua i fale ainga i le Tala Whaasolopito New Zealand, ua mawaina le whailonga tāua loa wa tāua o le Michelin Star. Ele ngata i lea matatia ua vea nei le fale ainga, maulua i fale ainga Samoa i totono New Zealand, ua mawaina lea whailonga tāua. Ua awai atu ai nei Tala Fine Dining Restaurant, ma se tasi o sui wa alo ia i lalo le Michelin Guide o New Zealand, le tau sanga le nei lua o lua ono. O le nei fale ainga o lo o whaotinoina i le li kuka Samoa ia Henry Onesemo, ma siona to o lua ia Debbie Onesemo, ma o se fale ainga o mawhai ai o na whaasoa atu e lea alo Samoa. I tu ainga mea ai tau mawha Samoa ese, whaonga ai me to tia ma awala whaanei o na po, e whaali atu ai i tangata lau tele. E pei foi o nei e whaamanino o le ingoa o le tala, o le whaamtalaino o tala i mea ai tau mawha Samoa, ma le whaatinonga i tūlanga ese, i tūlanga mawalunga, whaapea foi le lalo langi. Na moli mawina le tutulo o Henry Onesemo ina watau au ina atu le whailonga, ma whailoa atu ai le fofonga le pokalame, le ave ai o ia, ma lana whale ainga, maulua i Samoa wa mawaina le Michelin Star, ma o se matati au pito i mawalunga lea i tūlanga o ngā sesenga o mea ai tau mawha. O tātou talafou nā, mwhaina tū whātasiela Radio Samoa mo lau whaafonga angale ni tū lau leaso, whaafetai whaafonga mai, toi Moses whaupoponga leaso a tai au, a mora te minei, tau whaasoi fua. Wayne to whaafongantu i tātou tala e piora tāpera ina lele whiunga ia leonua i ali i Aisha Huchel vaenga o telefon. I le deifo i a wauli o lea sululu o lea whiora toi e awirantu se whaapoponga i le itulai lua i lea wauli a tai ao. O lewa se auti a ono miru teu te ni le itulai tolu o le whaatalofa i le deivaenga o lea wauli. Pa malo atu i mātu welenga te leo le whana wa onga le utu wa onga o le deifo i a sululu lea sumomu o le deiva sino iulai lua afilu ono malo te maiti o mei outou e a mei lea onga i le deifo i aso sa e anu i lea onga e po le dea fo i sa e moe le leima e mano loa e mali ya e a le link a whaiona e te mafuta mai e le rivaenga lea woli wha ma wane lau fusi pao tono le ta vale a ua le whaia fui leska makiki e a lesi tama i titi i oi tono le whale sui o fua onga sa honi bai e whaia tātou mea onga i le whiawhia nani tau o le vainga nei le tātou tala o le tau mo le somla so antai au e peora o le baile le ofisa o le va ai tau. O mea o le so e langi le lei le tau e angi maluma i fo i savili. O le mawharwhana o le reia so lulu e se fulu ma le lima tikeri. E bitai o le manulu i le poa na neia o atu lea i le wha tikeri.
Loro winga fio lolo malulu le po na po mantala tu na po. Ia nei lo le po ana nei. Ngoto le la ile fefiana nei le spul maleono minute te ai le tu la e lima. O le aso antai o sone le la ile to lus ful 1 minute le tu la valu ile tai au. O mai lang ile le tau pitai. Ja ole ava ia foi le frost inicio no fuanga. Ja mi se lava no fuanga ia e malu ia. E angi malu moi foi savili ile aso antai au. Ava talafan tuele le divang o le fiafi Samoa ile pa ia le malo le tatu tru. Ole na ua tulanta ina mana vagan wenga ia marisi foi. Ole da ua mai anga wenga ole reia sululu malo la verfei ole faiva. E malo foi le tawa tai tutu vagan wenga e pei ona ngā panti ai. Ia lo tau pa ia malo o tau mabalu. Ile valo minu te ai le valu Samoa le vanga le tana o le tau mo o tau. E le somala so antai au. Pamai o au savilia feololo le malo si o le tua o loa. Savili mai saute sa e lo fiti ai pe Samoa. Mai au mai au mai timu e a fiai le anturu inisio taimi. Peitai o le tala fia le o yeise fautuanga po se laptainga. O fa malo si lea mo laufanua uma o Samoa. O le vengala mo upolu i le son, po mai eu fitia se vaenga o le langiao. Ma timu pupu inisio vaenga. Mo le mo tele sa la fai. Aua oa inisio taimi ma timu tolu vava solai fa pe savili e fa tau tau inisio taimi. O venga mo a tai mo Samoa o le a to ulu vava solai ia nai timu. Tulanga nai piore e winga o le tau i le so, a toi fo ima se vainga i le so a tai mo au ki lani mo Samoa, au ina mai lelo fiso le va ai tau, ia wala valo no fosi la fia. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Le gua iwa mara familu tau tia le tolu i au ki lani iwa mara familu tau tia le fai Samoa fa talavantu e a se iulia li tu marfono viliamo mai da ia le sauta e po sali mo uta le fotoa mani ana fai ona tui le tana fai le fivine ia toi follow atu ai mana fuala a ia talu ai le nau i nā mea o mea lolo yaso malosi tai le toa le pai li i fa tai le bafto mai i le rivaenga o le aso
tonu lava e toi ai sei si fainga tele awala le fili wana lepe tia lo ualo fafa amaoni malelato tau mafai etinga letele tala atanga ale mafai talulo ualo now le atu anatesi la via mea uma aluia oe asolean use umano le tausaya le pasa atonu lava e toi ai sei si fainga la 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 Hey, don't be that guy. Or that auntie. Ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai sou fale motu le lumanai. A whai fo i sou fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le polo kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu wa yaso taitasi, se fulu e te aile whaa. Le Shine Dental, lau fale wha inifo wha amoe moeina, lato te whaia fōwha te alanoa ngō unifo, ia so lulu taitasi. Tele e wala e me whai ona tutongi ai lau tong fitinga, a fio mai loa I le 5.5 Great South Road Manukau, bevili mai le 2.5 o no whawha, 2.5 o no whawha, mo le Shine Dental, e ia inga whapito. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bowel screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. Not anymore, Nana. The agent's just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Tasilima Ivatolu Amo. Radio Samoa. Temle kula wansi ele Radio Samoa le rivango la uli le was full feature video to te ne le tulai tolua fayo le fotoa e maf to mai ya tala fa ma no sui fuma le langi mama o mai el rivango la so ya vivo le te maf to mai Samoa fa mi ona ma na ya le ma lu so ya le ya kanga foi le fa no ile de ya vaita ya pe wa manulu te e ke pisa si ke fuwa ke le menkana de vainga ya ele ni vaita ele o avro mai le sunga ya prince le totola danga le casa beach and appliances le rivaingo la woli ya o se fa ma tu mo le tanto tro mai le totola danga le casa beach and appliances ma le tuola casa beach and appliances solo fanga solo le tene wala tu pa e se ti moenga, se ti no foa o TV, telefoni, e ma le tele o loa e se whai mai e lau filifilinga.
Whai lo ye nei whaafonga le Radio Samoa le ni whaasalonga e mawai sau mea lofa me le Casa Beds and Appliances. A Fiona dai le Whawhitu Wha Great South Road I o Tahuhu I a bo le tolu fitu iwa Great North Road I Henderson lau yele le numera na lau fua le o valu se lau lua lima wha valu o valu se lau lua lima wha valu ia e mawai se wha mtalanga I le tele o la tautua ia ma o nanga foi ma o loa wha pitoa o lo wha peleo na tautua mai ia le tanto o dangana ale Casa Beds and Appliances mo oe ma ia mai tanto umalawai le rivaenga o le tausanga. A lewa sfulu ma le valu minuta, sfulu iwa minuta u te nele Julai tolu tautua malau nangana ale Casa Beds and Appliances. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. A Jalavanchi yaka siano san nele malau whainga luenga peni mala mauto umalawa e ole dasanga ia toi pikil whana wa onga moli atu ia ingolo wha muribai le rifo ia woli ole a solulu le a solitupu singa skuli miala ngale sila no kala ya ke au eke koe fo I mai ama wana ko kongi vai ya suka I kasi ma eka ngai la fo mai ka fa ama vai songi aku songi mai ma ese bye bye a kole ma singa au o e Teresa wa ese la vibe movie ile kaya po ai le kai I reply mai ile leva ole ko wanga le good night o a e winga ngai me kinga ma yo lo fai ai koe fo I mai ngai Mamu elele kai faingaka ue mama wakulava okay walelela I don't know I say wasili I lo kalinga le kama fukanga okay ofo ilole alofa I feel right. Ole mafua anga komule likeli sanga omusu kele ai. Posta kuwa o story nga ono maka ekele feel like. Find my nga ke pisi ai over ai kusunga nga ke online. Hey, kai fai nga ka. Ue mama wakulava. Okay walelela. Aluloa. Mafaufa ke fai aku anga I sau visa o levanga ulele aku ka fafsanga I ese e kala mo sa o mai aku la mele kupu I le vale afa yo sisi o kele ke ya ka kala sa o mai lolo fefa kali ya kwa kele ya mai o ma ku lo lo fa o ma lo si o ma ku lo life o o we lo gay e kelele kai faingaka wale fama ongilava okay walele fa soy fua I say wasili I no kalinga le kama fukanga okay ofo ilole alofa iyo maka I say wasili I no kalinga le kama fukanga okay ofo ilole alofa
shakalaka shakala. Boom shakalaka shakalaka shakala. Boom shakalaka shakalaka shakala. Show my. Kung may lunga si vale kuma wala ang musika. Due lunga malalo ay wale ko siya ile maso. Si va fika mai ile pese ma fa ai vai lau va alele wale ko siya li se de pe ale sam sau kenye. Si va mai nga si va mai nga si va mai la. Iya si va mai la musika. Si va mai nga si va mai nga si va mai la. Iya si va mai la musika. Valeu ore pum shakalaka Valeu akanga fa kengi sigla palapa Siba mai ma makala ko akele fole au kaula malama mafia ikele la ka ko le ai mga le lava Siba mai nga siba mai nga siba mai la Iya siba mai la musika Siba mai nga siba mai nga siba mai la Iya siba mai la musika Shakalaka shakalaka shakala, boom shakalaka shakalaka shakala, boom shakalaka shakalaka shakala. Show my. Sigo pea oi lau kengi mafika o wai de pito le pese. Wali o akanga ka wale ko yang o ini panga. Fai fale le yau tanga pasa fo ile si fale anga o kengi ai lo kai oi kangu malala. Sigo mai nga sigo mai nga sigo mai la. Iya siba mai la musika. Siba mai nga siba mai la. Iya siba mai la musika. Se coisa o casi a la señelica. Siba Siba mai la siba mai oh. Se lue mai la lo oh. Lue male fu segeli kale siba le fese ko lue ko le fanga u fese ma ko failo ia e ku sa o lue se siba kope ma siba ke le va be a umolo le po fa ai u le fa lue la lo lue fa a lo siba ma show ma siba mai nga siba mai la ia siba mai la musika siba mai nga siba mai la ia siba mai la musika. Vai de cima lá se merce, pena vai le fuerce. Se mai aka mai como é que meça faca vai kama mapwa. Esse lo wa aka wa, pela we se. Se mai nunga lo fogia mai como ela ia tis. Umar ka po sa pisa sa oh, mai no se cago, vai no vale de yo. Siba mai nga siba mai la. Ia siba mai la musika. Siba mai nga siba mai la. Ia siba mai la musika.
i mai a sautao Tui sa vai lu pe moni e la ufa alongo Ta fia tauria se tufanga so malo Oi Samoa Oi Samoa Oi Samoa Oi Samoa e pea ea Sa ufa a fofo ngai So a fia malie Isi o uitulani Ua e masani Ile aini usami Sia fo ila ulu se va ia moto Ole la male masina olo uanga se toto Olo upale uale so Ua matu sia la ufa asalo Ele fai so ulo to ae aloita ile fa alongo Auewe tali Soria e te whaanoa noa Olo ua lufa lena Dia ua e loa Tasi lua tonu whale alofa Ae liwa ila utautama Ua lave ai o umama Mau utotonga Sau yo tao ta eva le o Peta te no nofo Ile mali e o si o loto Awele I e toema Salo fua Pe e te tali tonu pe ata sola I maunga Tali tonu pe ata sola I maunga Po o se seleni ai se fela ukesi se tupe e ai tamaiti Watumule pasi le se avanoa o usava livani
wangata ai lo ufia fia ina wawa aya oedia amata tunei maso umalava lo ufa atali pasi ile ala watumule pasi lese amanoa usava livaliloa so solo watua let us see your pasi ofa afoe mayela uhani hani hani lese me wangata ailo ufia fia ina wawa aya oedia amata tunei maso umalava lo ufa atali pasi ile ala Fianga sui fefiloi o le rivaing o lea wauli moli en tuina i ala mawhanau fui aing o lo wha muli bai. Le rivaing o lea so le tu wai o a onga i le reia so lulu lea so mumua. O le riva sino i ulai lua fe lua se fulu ma leono toi wha malo tu ai mātua ma ave ta vale. Ia mi sele whanau a onga talo sia o le nai saunga le mu. Ia lunga foi o tātu wala telelanga i antu ia inga o lo wha muli bai. I le nei a so fo. Ia, po le nei fo ia so momo le masina lo na fitu o le nei a tau sanga. Ia, toi siaki fo la vala tau fusi. Pa ua le tua le tau a tavale. Ia le na bakery. Ia, o le kamanga e whaki ain mo le nei vaengo le awoli. E vai fuilo o fua ngi ki ua masa ia lunga pe singa ia le pai. Ia, le lei. Le whaatūlangana le Saudi antu mo le tausanga fōu i le tamasanga o le Super Rugby e pe o na whaatatia mai ai. O lea ua tonu ai ni e se fulu au o lea whapele o na ta aloai ina ua whaatapele au o le moana Pasifika i le mai ai o le tamasanga i le rifo i tausanga. Ia, ma o lea whapele o na whaaupopo iai Malaysi vai aso i tasi se fulu ma le fitu iai. Ia vai aso le regular season e pe ona ta wa mai le li poti le wa fa ala wi lo mai so o jamasanga la i le tausa fo ya amtaliele le aso for really aso se fulu ma le lua o le masino February ia ma o le afa pele ona ta alo i lava ia au uma e se fulu ia la tu ta longa e se fulu ma le ono o lona winga e fa popo ye le lua mai le na tausanga ia po le nei fo i tausanga le sa ta alo ai i ta'alonga masani. Ia o le a se fulu ma le ono ta'alonga le o le a ta'aloai. Ia o le maliela suinga le au e nei, whai mai. O aula e pito i lunga e lua i le ta'amusanga i le tausanga fo. O le whapele o na maua le malo longa fo i lele. E wha tali mai ai. Ia po o ai o au e wha e pito i lano. Ia po le tūlanga tolu, tūlanga wha, tūlanga lima, ma le tūlanga ono. Lea o le a manu malo atu ia la ta longa. I le vai aso lea o le a manu lo ai. Lono winga. O le whainga o le tamusanga lea. O le mali ei. Awa o le aula le pito i lalo. Le aule tūlanga ono. E mawhai o le manu malo i lana semi-final. Ea ona i lana quarter final. Ea ona maanga i atu wailole i lunga. I le semi-final. Ea a whaila e manu malo le semi-final le aule na tūlanga ono. Alu aku i lunga le whaino manu malo ai. O longo wina, ka umai e ngā. O le makua pāwa o ngā koi ngā. Ia mai poto fwoi le whainga o lanu taalo. I le taalo le sanga atoa. Ia au te le lope nei iset mea na tupu whape na istimi momo. Ia. Ia na paula nao suinga ia pe o na ta o mai. Ia o aula ia o le taalo. I le tūlanga tolu ea au i le tūlanga ono. Ia le o le taalo. I le tamusanga na po le vaiaso na ta ua o le pa u mareoti. Ia wai ki pa ua kua ma e o kia kua ia ngā vaiaso. Ia matua nga i hatu iloa. Ia e whaile leise malo longa. Ia e o ilunga au e lua. Lea o le asa ili ai. Ia po ai au e sao ilunga o le whaino. O le lua whilua fitu o le tamusanga na o le Super Rugby e pei o na ta ua mai. Ia se i kako whakarikani da po ai fwoi la ni au.
o le a whapele ona la walunga i le da tau sanga fau. Ia e peo na iele di tau sanga le na simpini ai i le Owl Hurricanes i le mai ai i le fia. Sfulu tau sanga. Ia talu mai le la tau simpini mulmuli tau sanga e lua afe se fulu maleono. Ia ua whai i nauna wantu le awal sifi lunga le sa i linga le simpini. Ia ai le imanu i alava. Masano la tau sanga fau. Ia a tono leo le amanu i ai le la tau tau mawhai. Ia ai se kako whakata o le ali tūlanga o le a o iai. Ia o ai fwoi kama fau o le a ta aloai. Va a le seu Josefa le sa ma o le ngā lue ma lau fwoi le ta whawhau le nei a solu.
think a minute. It could change everything. Think a minute. A 4-year-old girl who was badly hurt in a car accident was losing so much blood she was going to die, unless the doctors quickly found someone with her same rare blood type who was also willing to give her some of their blood. Then they discovered that the girl's 7-year-old brother had the same blood type as her. So the doctor led her brother into his office and told him that his baby sister was very sick, and unless she received some blood, she would probably die. Her brother's eyes filled with tears. After a few moments, he bravely said to the doctor, "I'll give my blood to my sister." Later, as the young boy watched his blood going through a tube into his sister's body, his fear reached a point of panic. The doctor could see the terrified look on the little boy's face and said, "It's okay, son. It will all be over very soon." The boy started to cry and asked, "So now is when I'm going to die?" You see, when the doctor had first asked this young boy to give his blood for his sister, he thought it meant he was giving all his blood and that he would die, so his sister could live. Yet because he loved his sister, he still chose to do it. We often don't know how much people really love us until their relationship with us costs them something. Some friends are only friends to us as long as it's convenient for them, or if they get something out of our friendship. But Jesus taught and showed us that there's no greater love than when someone gives his life for his friend. Amazingly, even when we rejected him and didn't want anything to do with him, Jesus still gave his own innocent life for us. He, our Maker, who created us to share and enjoy life with him, did all this for us. But he'll never force you to accept him as your friend. Otherwise, it wouldn't be love anymore, since love has to be freely chosen. He'll always respect your freedom to choose, especially since he gave it to you. So won't you choose to accept him today as your friend? Just ask Jesus to forgive you for living your own way and to help you start living his way for the rest of your life. He promises he will never leave you, so you'll never regret having him as your very best friend. Just think a minute. If you'd like a free... Tumole fa maoni ya Yesu.
Nazarene to le forma le pesele da e tu maulelo fo Yesu. E tamula wan tu ele polkalami le think about it. Moema mo tanto umalawa ile dei vaingo leso. Ya aso lulu nei so mo le dei masina o iulai lua felus fulmareo no ina ua toi fitu bidute o na tale o le tula e fa. Tolu amo. Ua taulu ngā tui nā mase tautua mo e Samoa i le rei aso le asa ngana wale tautamali i le tātou mafutanga e potu ale tautai e fo le taimi e sasi e lana va ai o leu sa o baile fionga ia le antou sovia mal polo kalame ngā ngai fo faiva i le afifidei e ba mai a tātou talama i le Pasifika male la lolangi mai a Miriama la la toa pomare e mi se i le whaapoponga o le polo kalame o le malu i fale fa tasi meil fo le tuia e mele polamo le loan market e marisi fo malo ia ua la vale longo puia li o lo topa ia malo toma malu i le tāpiranga o emasio a inga i le whaatawina leo se tau fale motu i to tonu o ni usila. Nei maru tala ina lao singa o tutoe e la ganta wi leo whainga malo longa i le poana ni o le whamele official wa ai tau e langi le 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 tau e pinta yani o le malu lua la awhia ngai mai tātou le poana nei e na o sina wha lava tikeri ia e wha nofo fi mali ai ia o e le poana nei ia maru i tele ia fuafuanga o lo whenga i malo tātou wanturu. E langan ting tono New Zealand he whapefo i Samoa male lalo langi a toa. Tātou whilo ia i le lofa malanga leo le tua i le aso a tai au. Ia molo te bidei mana tua au fuala au. Ia wha malo ia Rose Rose. Alu sao mai alu sipa fo i le whane welo. Male penisula mai molino. Le tai tu so ia pia si o utaulanga manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o masa le pasina se Yesu solo ia Samoa lo uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisiva ai mapepese matata lato tunele a oma ele mafai hanga ona ngalo le tape mari o varsingano lo ono ai tine matama yunga lona awala lau papa le pasina se Yesu solo ia Samoa lo uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisiva ai mapepese matata